Sous les torrents pluvieux de novembre et les flots de désespoir qui se marient si bien avec, Clinchamp est aux anges. C'est en ce mois d'effondrement du ciel et d'extinction des cœurs que la localité sombre dans un gouffre fécond, c'est-à-dire accède au sommet de mon idéal de rat éveillé. Entre la glace et la mort, la pétrification et l'ensevelissement, le crépuscule et les ténèbres. Un chef-d'œuvre de franche neurasthénie mêlé de noire rêverie. Le plus poétique boulet de charbon qui soit, avec ses minuscules éclats d'argent surgissant de la nuit. Tels des diamants éternels enfouis dans une obscurité sans âge. Des gouttes de joie authentiques, par milliers, s'opposant à un océan de fausses déprimes. Bref, les étincelles mêmes de la vie qui, tandis qu'elle semble définitivement ravie par nos cimetières, cherche à faire triompher sa lumière. Enfin, tout autour de ce clocher voué à l'oubli, les ombres y sont brillantes. Mais qui les voit? Par-delà les apparences de plomb, les fossés boueux débordent d'azur. Les nuages déversent des flammes de bonheur brut sur les champs trempés de grises illusions. Et la brume des matins mortels, en réalité, est radieuse comme le feu du soleil. Les pluies frigorifiantes de l'automne qui tombent sur ce village d'enterrés ne sont point des cauchemars de lourdeur et d'humidité en vérité, mais des averses de faveur céleste, pleines de légèreté. La laideur des éléments, finalement, n'est qu'un mensonge, un pur artifice créé par l'esprit désenchanté, alors que le beau est aussi vrai que le caillou. En toutes circonstances, il resplendit dans l'œil de l'éclairé. Seules les âmes supérieures perçoivent ces étoiles cachées parce que leur regard intérieur est plein d'acuité. Les autres n'y verront que des fantômes. Lorsqu'à la prétendue pire saison, je viens volontairement m'enliser à Clinchamp, courbant la tête sous la tempête et plongeant les pieds dans la fange, j'éprouve la même allégresse que les rongeurs, corbeaux, taupes, mangeurs de racines et autres amis de l'esthète en guenilles que je suis. Eux et moi trouvons nos véritables trésors au fond de la terre. C'était mon 25e texte sur Clinchamp, en attendant le 100e.